Malawi Today. Menemo ndi mmene zilili kuno kumzuzu kunja kwa koti kumene tikudikira kuti nthawi ikamakwana 4 o'clock bero timve kuti ajape muhango apasidwa akapena ayi. Tatiye tikhala limodzi kumene kuno kumzuzu mmene tikupasireni satane wankhani mmene ikuyendera. Tatiye tikhala limodzi. Para mapulika waka mupulika enge tichali kwene kula tindakile ma steps cha wedi kwananinga huko kililenge na kufika Aku kan awal udah sering jalan. Ujeni, muje masalah enggak? Jalan ni kan? Jalan ni. Jalan ni apa?
Apa ndi mzinda wakulu kwambiri umene osatira achipani cha DPP anyamuka ambirimbiri kuchoka ku Rumbi kumene kuli kwa Japi Mhango komanso madera ambirimbiri a Mzuzu City amene mukumonayi wanyamula ndithu galu atamveka salu kapita makaka achipani cha Malawi Congress Party ndi kumayerekeza atamudula komano kumbuyo kwanga kuti kubwera khwimbi la wanthu likulu kwambiri la wanthu amene akuimba nyimbo komanso ena ali magalimoto komanso ena ndi akubwera pansi ambirimbiri anthu onsewa akubwera ndithu wa Mzuzu Court pamene pakhale pakufika olemekezeka Japi Mhango nthawi ina iliyonse panopo adakali kumaofisi a SB kumene ndithu akuwalemba ma statement pokonzekera kuti abwere khoti apa tili pa roundabout ya Mzuzu Court pamene mkona anyamata ambirimbiri komanso osatira chipani cha DPP ambirimbiri mogonzedwa ndi Deputy Director of Youth muona Daniel Nkhata komanso masapota ambirimbiri ochokera madera osiyanasiyana kuno ku Mzuzu akuyimba akuvina Mzuzu panopa yatekeseka Mzuzu panopa yabalalikiratu traffic jam palibenso aliyense amene angaduse magalimoto onse njira zonse ndionena kuti atsekedwa palibenso aliyense amene angaduse monga amene kuoneramo Mzuzu City yonse yatekeseka Japi Mhango effect palibenso amene angayende support a DPP alanda town ya Mzuzu akuimba nyimbo monyadira kuti Goliath uwalephera msiku la lero.